Soedd anodd I staff Mhrifysgol Caerdydd. Yn sgil costau a llai o fyfyrwyr rhyngwladol, ddechrau eleni fe gyhoeddodd y brifysgol gynnig I gael gwared ar 400 o staff a chael gwared ar rai adrannau. Bod y nifer hwnnw wedi gostwng, dywed undeb y prifysgolion a cholegau yr UCU bod y cynigion yn creulon a diangen, ac maen wedi pleidleisio o blaid gweithredu diwydiannol. Does na ddim dewis arall, mydd Siôn Llywelyn Jones o'r undeb. Dwi'n cyd yn deimlo efo myfyrwyr wrth gwrs, da ni isio dysgu nhw, da ni isio marcio gwaith nhw, ond da ni'n teimlo bod na ddim opsiwn arall. Da ni wedi bod yn trio siarad gyda'r brifysgol, da ni wedi bod yn cymryd rhan yn yr ymgynghoriadau, ond da ni ddim yn teimlo bod nhw'n gwrando ar ni, a felly hwn ydy'r opsiwn ola rili, trwy peidio marcio gwaith myfyrwyr. Da ni'n gobeithio wedyn fydd hynna'n gyrru negas clir i'r brifysgol, achos ar ddiwedd dydd, da ni eisiau bod yn marcio gwaith myfyrwyr, a mae hwn jyst yn opsiwn ola I ni o ran hynny. Mae aelod yr undeb wedi pleidleisio o blaid streic un dydd ar y cyntaf o Fai, ac os na chaiff sefyllfa I datrys, dywed undeb yr UCU y bydd boicot asesu amhenodol yn dechrau ar y 6 o Fai ac yna 7 diwrnod o streicio ym Mai a Mehefin. Mae'r boicot yn golygu na fydd gwaith yn cael ei farcio a fydd na ddim adborth I fyfyrwyr. Ond yr ansicrwydd mae sawl myfyriwr yn deall ac yn cefnogi'r camau. Dyma Hannah Williams, Thomas Edwards a Gwenno Davies. Mae'n gwirionedd fi o blaid streics achos fi'n gwybod gymaint o ansicrwydd mae'r staff y brifysgol di mynd trwyddo. A ar ddiwedd y dydd, ni'n gwybod bod ni'n mynd I gael yn marciau ni nôl yn y pen draw, ond dyw darlithwyr ddim yn gwybod os nhw'n mynd I gadw I swyddi nhw yn y pen draw gallu fe effeithio ni'n well os yw'r toriadau'r brifysgol yn cael ei hadal. Wel, mae'n i'r streicio ddigwydd I ryw raddau. Ar yr un pryd, mae'r streicio am gael effaith awr ar y students. Yn bersonol, dwi'n meddwl mae'n jyst yn rhywbeth sy'n angen digwydd wir. Wel, os dydy o ddim yn digwydd, mae'r canlyniadau o beth fydd yn digwydd os dys yna ddim unrhyw fath action yn digwydd gymaint gwaith na beth fydd yn digwydd os ddim. Dys yna ddim wir ffordd effeithiol I nhw hitio nôl at y sefydliad heb wir brif o'r myfyrwyr mewn ffordd. Sy'n siomedig, ond dys yna ddim wir ffordd arall o delio â'r peth. Ie, fi'n credu beth sy'n rwystredig mwy na dim yw bod y darlithwyr mewn sefyllfa yn lle cyntaf ble mae rhaid I nhw I streicio. Nid eu bai nhw yn amlwg yw'r hyn sydd wedi digwydd. Fi'n cytuno'n llwyr bod angen I nhw I streicio neu gymryd rhan mewn rhyw fath o weithgarwch tebyg I streicio. Ond ie, mae jyst yn rwystredig I ni fel myfyrwyr bod y darlithwyr mewn sefyllfa yn lle cyntaf ble mae rhaid iddyn nhw streicio. Fi'n credu bod rhaid i'r staff I wneud rhywbeth sy'n yn mynd I gael effaith ar y myfyrwyr mewn ffordd mwyn bod yn effeithiol. Mae'n sefyllfa anodd fi'n credu ar y ddwy ochr. Mae nifer y swyddi sy'n yfantol bellach wedi gostwng I 286, ac mae'r cynlluniau gael adran nyrsio brifysgol wedi gohirio. Ond mae pryder ymhlith staff yn dal I fod yn uchel, fel yr eglura Siôn Llywelyn Jones. Da ni'n eisiau gweld unrhyw disgriadau orfodol o gwbl. Da ni ddim yn meddwl bod hwn ydy'r trywydd iawn. Da ni'n cydnabod mae prifysgolion hyn o bryd yn wynebu problemau ariannol, ond da ni'n meddwl na hwn ydy'r trywydd iawn. Be da ni'n teimlo dyna'r brifysgol yn wneud ydy datrys hwn mewn ffordd resymol ac mewn ffordd raddol yn hytrach na mynd trwy trywydd yma, a bod nhw'n neud o mewn ffordd sydyn hefyd. Nhw'n edrych bod nhw'n mynd I drio cael hyn drwad yn eitha sydyn, felly dyna beth da ni'n bryderu. Ond does dim dewis arall mydd y brifysgol. Does dim modd cynnal sefyllfa fel y Mai, mydd yr isganghellor, yr athro Wendy Lanner. Cynnig yw'r toriadau swyddi meddai ddechrau'r flwyddyn yn sgil pwysau costau cynyddol a llai o geisiadau gan fyfyrwyr rhyngwladol. Gobaith undeb yr UCU y bydd cynlluniau brifysgol yn newid cyn iddyn nhw ddechrau gweithredu. Mae'r dyddiau nesaf yma felly yn bwysig i'r brifysgol, y staff